Wah, ada mainan teman-teman. Mari kita ambil. Apa ini? Ternyata truk molen teman-teman. Betul. Wah, ada lagi teman-teman. Eskavator. Mantap. Wih. Ada truk box. Keren. Wah, itu di sana teman-teman, ada lagi. Mobil balap. Mantap. Wih, airnya jernih sekali teman-teman. Cari lagi teman-teman. Wah, itu teman-teman. Truk derek. Buat derek mobil yang rusak. Wah, itu teman-teman. Ada truk tangki. Mantap. Buat teman-teman yang belum subscribe, subscribe dulu ya video ini dengan cara tekan like, subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya. Mari kita lanjut mencari teman-teman. Wah, itu teman-teman. Ada dump truck. Cool. Wah, ini ternyata mobil sport teman-teman. Keren. Wih, lihat itu di sana. Apa itu ya? Wah, ada robot teman-teman. Wih, cantiknya robot ini. Mantul.